Bore da iawn i chi. Dydd Gŵyl Dewi hapus. Da ni yma yn Ninbych heddiw. O fewn chydig o funudau, mi fydd yna tua 600 a hanner o blant o ysgolion lleol yma, deuddag ysgol i gyd, a mi fydd pawb yn eu prosesiwn drwy ganol y dre reit fyny i'r top, lle da ni'n mynd i gael gig. Mae'r heddlu wedi cyrraedd, mae pawb yma o'r fenter, mae yna lwyth o wirfoddolwyr, a da ni'n edrych ymlaen am fore go arbennig. Mae, da ni'n gwneud hwn yn flynyddol lle, ydyn, mae'n fath ni'n edrych ymlaen yn arw at. A mae'n braf dod a bod gennym ni menter iaith yn trefnu bob dim, a bod gennym ni gyfle i ddod a dod efo ysgolion eraill yr ardal lle. Na, edrych ymlaen o'r gobeithio am y tywydd. Wel ia, fedra ni'm wneud dim byd am y tywydd. Na, dra, no, mae pawb yn barod, mae pawb yn barod ni gwisgoedd, lle, da ni'n edrych ymlaen. Da chi'n iawn? Ie! Wel, da ni yma efo'r heddlu. Mae gennym ni Zachary a Maisie fama, a nhw di'r heddlu bach heddiw. Be, be maen nhw'n mynd i wneud heddiw ta? O, mae hyn yn heddlu bach o Ysgol Pendref. Mae Zachary yn y car cyntaf, so bydd o'n ffoi goliad ar ni, ac fydd Maisie yn y car cefn, gwneud siŵr pob, pob yn saff a mwynhau heddiw. Pa mor bwysig ydy o ti'n meddwl i roid profiad bythgofiadwy ella fel hyn i'r bobl ifanc? Dwi'n meddwl y sylfaen Gymreictod mewn ffordd, felly, da ni sôn am fel menter iaith, da ni'n hyrwyddo'r Gymraeg, felly mae sylfaen o, o Cymreictod yn peth bwysig, mae diwrnodau fel hyn yn, yn profiad da i wneud hynny, de. Ac o'na dipyn o gyd ganu, oedd y plant yn gwybod y geiriau lot o'r caneuon? O, ie, dwi'n synio o gwbl, ynde, mae, mae Dyffryn Clwyd yn enwog am ei ganu, felly, felly, na, oedd o'n cyfle da i cael dangos hynny ar ei orau. 600 a hanner o blant yma yn y sgwâr. Be, be oeddech chi'n feddwl o'r holl beth? Wel, mae yn tyfu bob blwyddyn, wrth gwrs, da ni wedi bod yn gwneud hyn nawr ers rhyw chwe blynedd. A eira'n rwystro ni un flwyddyn a wedyn y Covid, ond nawr mae e'n yn cynyddu, mae'n mynd yn fwy ac yn well bob blwyddyn. Oedd hi'n wych yn doedd? Mae pawb yn amlwg wedi mwynhau. Um, diolch o galon i bawb, yr deuddeg ysgol ddaru ddod draw, yr holl blant, yr athrawon sydd wedi mynd i gymaint o waith i ddod â'r plant allan. Um, gwych bod ni wedi cael cefnogaeth y gwirfoddolwyr a fedrwn ni mond diolch i bawb. Oedd o wir yn fraint cael cyd ddathlu a cyd ganu hefo'r holl blant yma. Um, felly gen pawb yn Fenter Iaith, diolch yn fawr iawn.